Hej, z tej strony Necji, a to film o Nod kraju, czyli autonomicznym kraju znajdującym się na obszarze Snezhnai. Zaznaczam to, ponieważ wiele osób dalej błędnie uważa, że przez Nod kraj Snezhnaya została przesunięta. I o ile zgadzam się z osobami twierdzącymi, że samego takowego planu o wypuszczeniu Nod kraju jako swojego osobnego regionu pierwotnie nie było, tak nie zgadzam się ze stwierdzeniami, że Nod kraj sam w sobie jako koncept jest nowy. Wszystko, co na ten moment o nim wiemy, pokrywa się z tym, co było nam przez ostatnie 5 lat przedstawiane. Także fabuła Nod kraju według mnie nie jest nowa, ale Hoyu po prostu podzieliło Snezhnaya na dwie części. Prawdopodobnie Nod kraj skupi się głównie na Kolumbinie i Księżycach, natomiast sama główna Snezhnaya może opierać się właśnie na Fatui i Caricie. Mówiąc jednak o tym filmie i zapowiedziach, które przez ostatnie dni dostaliśmy, początkowo byłem zły, ponieważ Hoyu wypuścili teaser Nod kraju, gdy akurat byłem na wyjeździe i nie mogłem od razu zrobić filmu omawiającego wszystko to, co się tam pojawia. Jednak patrząc też na pozostałe rzeczy, które zostały nam później pokazane, to koniec końców wyszło mi to chyba na lepsze, bo teraz mam więcej czasu, jak i kontekstu do części z rzeczy, o których teraz opowiem. Na początek w filmie omówię rzeczy niezwiązane z teaserem, czyli to od NPC, artefaktów czy web eventów. Będę skupiać się jednak tylko na Nod kraju. Na temat pozostałych części Snezhnai zrobię film za rok. I jeszcze wspomnę, nie będę mówić o leakach, tak samo nie piszcie o nich w komentarzach. O Nod kraju dowiedzieliśmy się po raz pierwszy od Libena w wersji 5.1, gdzie powiedział nam, że jest to najbardziej wysunięta na południe część Snezhnai, gdzie zbierają się ludzie z całego Teyvatu. Jeszcze zanim udało mu się wejść do miasta, został napadnięty przez bandytów, jednak w odzyskaniu jego dóbr pomogła mu gildia wojnicza, która uważana jest za największą siłę w rejonie. Jednak gdy opuścił miasto, ponownie został napadnięty. O Nod kraju usłyszeliśmy ponownie w wersji 5.3 od jednej z mieszkanek tego miejsca, Helki. Dzięki niej dowiedzieliśmy się, że głównym miastem w Nod kraju jest Nasha Town, czyli po prostu nasze miasto. I to, że region składa się z wielu wysp. Jedna z wysp zamieszkiwana jest przez potomków Mroźnego Księżyca, którzy wyznają bogini Księżyca, której statuły można znaleźć wszędzie w Nod kraju oraz są w stanie używać magii. Na tej samej wyspie można odnaleźć też szczątki robotów podobnych do automatonów z Natlanu. Helka powiedziała nam też o pewnej Kati, która w przeszłości była znanym podróżnikiem, jednak nabiła się urazu, przez który nie może ruszać się z Nod kraju. Wtedy też dowiadujemy się, że duża grupa Fatui przyniosła na teren Nod kraju dużo materiałów budowlanych, co potwierdziła Mowujka podczas rozmowy pod koniec Arconquesta z tej samej wersji, mówiąc dodatkowo, że w Nod kraju znajduje się siedziba Dotore. Dogrywam to po Arconquestie z wersji 5.8. W Nod kraju istnieje jeszcze grupa osób, którzy nazywają się opriczniki, jednak na ten moment nie wiemy, czym dokładnie się oni zajmują. O historii Nod kraju dowiedzieliśmy się z artefaktów Long Night's Oath. Początkowo było to miejsce, do którego poprzedni krój Arkon, Bieli Car, wysłał mnicha mówiącego w dziwnym języku, by ten utworzył grupę potomków Mroźnego Księżyca, których zadaniem było przebicie się przez firmament Teyvatu, co jednak nigdy się nie udało. Następnie 500 lat od aktualnych wydarzeń, kiedy krajem Arkonem była już Carica, dwójka przyjaciół marzyła o tym, by region ten wyrwał się spod rządów Snezhnai. Jednym z tych przyjaciół był prawdopodobnie Reed Millers, założyciel Treasure Holders, który został stracony za swoje przewinienia. Drugi przyjaciel pochodził z jednego z północnych miast Snezhnai, z rodziny Nightingale, którą Bieli Car niegdyś nobilitował do stanu szlacheckiego. Drugiemu przyjacielowi udało się spełnić ich wspólne marzenie po tym, jak ogromna fala Abyssu, znana teraz jako Dziki Łów, zaatakowała ten rejon, gdy miejsce miał kataklizm w Khenria. Abyss niszczył wszystko na swojej drodze, prawie doprowadzając do upadku żyjącej tam cywilizacji. Wtedy wspomniany przyjaciel udał się do Caricy, by wyprosić u niej pomoc w walce z Dzikim Łowem. Jednak ta nie wysłuchała jego próśb. Wrócił on wtedy do rejonu w swojej rodzinnej czarnej zbroi, pamiętającej jeszcze czasy poprzedniego Arkona, i udał się do potomków Mroźnego Księżyca, by pożyczyć moc jednej z kapłanek. Używając tej mocy, w imię Księżyca pokonał zastępy Dzikiego Łowu, a następnie przypisano mu tytuł Kowala Światła, czyli Torchforgera. Ci, którzy przetrwali atak Abyssu, wybudowali latarnię morską na szczycie góry i założyli grupę strażników światła, Lightkeeperów, na czele których stała starszyzna, a Torchforger udał się do Caricy, dzięki której spełniło się marzenie jego i Reeda Millera. Obszar ten stał się autonomicznym państwem o nazwie Nod kraj.
Przez następne 100 lat ludzie wierzyli, że tak długo jak na szczycie góry stoi latarnia morska, tak długo będą chronieni przed atakami Abyssu. Mit ten jednak upadł, gdy mieszkańcy Notkraju zauważyli galopującego po nocnym niebie lidera dzikiego łowu. Rozpoczęła się kolejna bitwa między siłami Abyssu a Lightkeeperami, co postanowili wykorzystać Fatui, którzy przybyli do tego miejsca, by, wykorzystując chaos, móc ponownie przyjąć kontrolę nad tym rejonem. Jak sam ich dowódca przyznał, którym prawdopodobnie był jeden z Harbingerów, czekali oni na klęskę Lightkeeperów, by sami mogli się po tym Abyssem zająć. Pośród Fatui znalazła się tylko jedna osoba, która postanowiła samemu udać się w głąb Notkraju i walczyć razem z Lightkeeperami. Był to Chorąży, któremu udało się uratować jedno dziecko, jednak po zakończeniu bitwy został uznany za zdrajcę i prawdopodobnie, próbując chronić się przed oddziałami Fatui, został Lightkeeperem. Z tego wydarzenia pochodzi też legenda o jednym z Lightkeeperów, który walcząc zaciekle z Abyssem nie zauważył, że jego ciało zostało całkowicie rozszarpane, a w jednym kawałku był jedynie dzwonek, który ze sobą miał. Teraz, gdy ktoś usłyszy dźwięk dzwonka, ma to oznaczać, że zbliża się do niego ten, kto poprzysiągł sobie zniszczenie dzikiego łowu. Artefakty wspominają też o jednym z bankietów zorganizowanych dla Lightkeeperów przed ich wyprawą na wyspę Lempo, który nie do końca wiemy kiedy miał miejsce. Wśród nich pojawiła się osoba w czarnym hełmie i z włócznią w dłoni, co miało symbolizować jego pochodzenie z rodu, którego przodkowie walczyli u boku Torchforgera 500 lat temu. Kiedy natomiast był już w Notkraju, osoba ta dość dużo czasu spędzała klęcząc przed grobami swoich towarzyszy, żałując, że nie udało mu się ich uratować. Kończąc wątek historyczny, a przechodząc do geograficznego i nie tylko, Notkraj składa się z wielu wysp ulokowanych na mapie Teyvatu prawdopodobnie gdzieś pomiędzy Natlanem a Fontaine, a przynajmniej tak wynika z posiadanych przez nas zdjęć, a 3 największe wyspy to Pacha, Lempo i Hisi. Na wyspie Pacha Fatui, prawdopodobnie pod przewodnictwem doktora Sandrone, utworzyli biuro eksperymentalnego designu Kuwahki i wybudowali ogromną konstrukcję, prawdopodobnie mającą być nowym księżycem albo mającą za zadanie absorbować moc księżyca. Może to być połączone z ogłoszonym przez Staricę edyktem Bladej Gwiazdy, przez które do Notkraju udała się większość Harbingerów i których celem jest odzyskanie Kolumbiny z Notkraju. Co to może znaczyć i ogólnie o samej Kolumbinie opowiem jednak później. Na wyspie Lempo wbudowane jest główne miasto Notkraju, czyli nasze Town, nazywane także Elysium dla podróżników. Gdzie nie jest ważne ile masz mory, to miejsce jest rajem dla tych z sercami pełnymi nadziei, a przynajmniej tak mówią miejscowi. W mieście znajduje się m.in. siedziba główna Gildii Wojnicza, czy pracownia Klink Klank Krumkake. Jak już wspomniałem wcześniej, Gildia Wojnicza utworzona została przez kupców podróżujących po Notkraju, by mieć zapewnioną jakąkolwiek ochronę. Na czele gildii stoi szefowa, przebywająca w tzw. kuratorium sekretów. Pracownia Klink Klank Krumkake, prawdopodobnie należąca do Aino, początkowo zajmowała się tylko sprzedażą Krumkake, jednak z biegiem czasu przeobraziła się w warsztat, w którym stworzone może zostać wszystko o co poprosisz. Na wyspie znajduje się też jezioro niebieskiego bursztynu, obok którego leży wrak statku. Jednak na ten moment nie wiemy co się tam znajduje. To też prawdopodobnie tutaj zbudowana jest latarnia morska Lightkeeperów, a przynajmniej tak wynika z artefaktów Long Night's Oath. Trzecia wyspa, Hisi, jest domem potomków Mroźnego Księżyca. Są to osoby pochodzące z Hyperborei, którzy przenieśli się do dzisiejszego Notkraju, prawdopodobnie wraz ze wspomnianym wcześniej mnichem. Od pradawnych czasów wierzą oni w bogini Księżyca, której statuły wbudowali w różnych miejscach w Notkraju. Według web eventu ich grupa istnieje od 500 lat. Jednak coś mi tu nie gra, jeśli chodzi o chronologię przez to. Znając już historię regionu, jak i grupy w nim występujące, przejdźmy do omówienia teasera Nocna Ballada w blasku księżyca. Pierwszą osobą, którą widzimy jest Varka, czyli wielki mistrz Knights of Favonius i chyba najbardziej wyczekiwana przez wszystkich postać. Jak wiemy już z samej wersji 1.0, Varka razem z większością oddziałów Mondstadt i prawdopodobnie wszystkimi koniami, których jakoś nigdzie nie widać, udał się na ekspedycję, przez którą trafili oni teraz do Notkraju. Na ekspedycji oprócz Warki są też rodzice Jean i Barbary, Seamus Pegg i Frederica Gunhildr, chociaż ta ostatnia została wysłana do portu Dornman, czy też matka Tomy, o czym ten wspomniał w najnowszych anegdotach. Jak mówi w teaserze, przybył on do Notkraju po księżyc, co według podpisów ma oznaczać Mondstadt. Jeśli ktoś nie wie, Mondstadt to po polsku miasto księżyca. Nie wiemy o co dokładnie chodzi tu Warce. Czy chce może przyjąć moc księżyca, a może szykuje cosplay Gru.
Obok niego pojawi się Aino, prawdopodobnie właścicielka, pracownik Kling Clan Krumkake, jak i stwórczyni Inefy, o której dowiemy się więcej w wersji 5.8. Na jej temat nie mamy zbytnio nic do powiedzenia. Później obok Warki pojawi się Nefer, która prawdopodobnie zajmuje się opowiadaniem różnych historii, prawdopodobnie o przyszłości Notkraju. Wydaje się ona z jakiegoś powodu znać Nicole, jedną z wiedźm Hexenzirkel, i uważa, że jest ona lepsza w opowiadaniu historii. Z powodu swojego designu wiele osób uważa, że Nefer jest z Sumeru, a część myśli nawet, że to ludzka forma Apep. Ja o ile też sądzę, że Nefer jest z Sumeru, tak nie powiedziałbym, by była ona połączona z Apep. Co do jej imienia, jest to nawiązanie do egipskiej Nefertiti, żony faraona Echnatona, którzy razem wprowadzili monoteizm i kult boga Atona, co upadło wraz z rządami kolejnego faraona. Niektórzy sądzą nawet, że ona także była faraonem przed rządami Tutanchamona, czyli tego od maski i klątwy. Mam małą teorię, że to ona jest szefową gildii wojnicza, zasiadającą w kuratorium sekretów. W środku budynku, na dachu którego stał Warka, możemy zobaczyć Inefę, Durina i Jahodę. I jeszcze raz Jahodę, nie Jahodę. Jahoda to po czesku truskawka. Z jej designu możemy wyciągnąć, że może ona pracować w pracowni Krumkake. Jej prawa ręka wydaje się być mechaniczna. Wygląda ona na dość ekscentryczną osobę i Birgitta, czyli robot Inefy, widocznie boi się Jahody. Przemianę Durina zobaczyliśmy natomiast podczas Archon Questu z wersji 5.6, co miało zatrzymać wskrzeszenie Durina z Dragonspine. Smocza sylwetka kryjąca się za aktualnym Durinem może wskazywać jednak, że ma on wciąż niejako kontakt ze swoim imiennikiem. Jahoda podczas rozmowy wspomina o tym, że droga na księżyc jest długa i mogą zgłodnieć. Może to być zapowiedź tego, że podczas Archon Questu Song of the Welkin Moon w pewnym momencie pojawimy się na księżycu. Patrząc na to, że Notkraj wydaje się być stosunkowo mały i jest szansa na to, że wszystkie wyspy dostaniemy już w wersji 6.0, to jest to tym bardziej prawdopodobne. Pokazany jest nam także jeden z Lightkeeperów, Kirill Chudomirowicz Flins. Jest bardzo prawdopodobne, że to właśnie o nim wspominają artefakty Long Night's Oath, mówiąc o osobie, która przyszła na bankiet w czarnym hełmie i polarmie, a także krąży po cmentarzu. Dodatkowo, o czym wcześniej nie wspomniałem, osoba w artefaktach miała zawrzeć pakt z Fantomem, wyglądającym jak niebieski płomień, i Flins właśnie niebieski płomień w swojej latarni trzyma i tak samo nim atakuje dziki łów. Dodatkowo, na jednym z nagrobków, który mogliśmy zobaczyć na teaserze, jest napisane w świętym hołdzie dla Chudomira Aerni Valkea. Możemy z tego wywnioskować, że jest to grób ojca Flinsa. Jego drugie imię to Chudomirowicz. Następna jest Lauma, kapłanka potomków Mroźnego Księżyca, na temat której kultowych nawiązań zrobiłem już shorta. Dodatkowo dopiero teraz w jej designie zauważyłem całą masę księżycowych symboli, które będą ważne później. Możemy usłyszeć także, jak wymawia modlitwę do Księżyca. O blady mroźny Księżycu, ja, twoja lojalna wysłanniczka, córka Hyperborei, błagam cię, spójrz na nas ze swojej niebiańskiej kopuły. Niech twe łagodne łzy przeszyją lodowatą noc i dadzą nam to, co zakazane i zapomniane, twe prowadzące światło. Jak wiemy, potomkowie Mroźnego Księżyca modlą się do Księżyca, jednak nie wiemy dokładnie którego. Ari, Sonnet czy Kanon. Możliwe jest też, że wyznają oni kompletnie inny, czwarty księżyc, na co wskazywać mogą wybudowane przez nich statuły. Co ciekawe, Lauma ma elfie uszy, a także jej krew ma kolor niebieski, co może oznaczać, że nie jest ona człowiekiem. Mam teorię, że może być ona jedną ze śnieżnych wróżek, które powstały w czasach Hyperborei, których design już widzieliśmy. Jednak do tej pory nie została nam przedstawiona ani jedna postać z tej frakcji. Możliwe jest więc, że Lauma jest i wróżką, i jednocześnie kapłanką potomków Mroźnego Wiatru. W Notkraju pojawią się też przynajmniej dwie czarownice Hexenzirkel, Nicole i Alice. O Nicole dowiedzieliśmy się po raz pierwszy w Archon Questie z wersji 3.3. Posiada ona umiejętność, dzięki której może wyczuć zmiany dokonywane w Irminsulu i ma też możliwość rozmawiania z kimkolwiek zechce wewnątrz ich mózgu. Jednak sama fizycznie jest niema. Od Skirk dowiedzieliśmy się niedawno, że jest ona jednym z aniołów, która postanowiła zostać człowiekiem. Alice to natomiast założycielka Hexenzirkel i matka Kli z konceptem kapelusza na głowie. Mimo tego, że w lore występuje już od samej premiery gry, tak wciąż wiemy o niej naprawdę mało. Przez ostatnie lata istniały teorie, że jest ona jednym z przybyszów, ponieważ m.in. w skrzydłach z kolabu KFC opowiadała ona Kli o dinozaurach. Ostatnio od Skirk dostaliśmy natomiast potwierdzenie, że jest ona strażniczką firmamentu Teyvatu. W jakim celu przybyła do Notkraju? Tego na razie nie wiemy, jednak możemy założyć, że chodzi o księżyce, ponieważ w teaserze dostaje list, w którym napisane jest Aralos, Solnari i Kanon, co prawdopodobnie ma odpowiadać imionom
znamienioną trzech księżycowych sióstr, Aria, Sonat i Kanon. Co ciekawe, Solnari jest tytułem jednego z 5 grzeszników Fenrya, Rerira. Jednak nie wiem, w jaki sposób te dwie rzeczy ze sobą połączyć. Alice przybyła do Notkraju wraz z Albedo i Wandererem i najprawdopodobniej szykuje się nam długo zapowiadana konfrontacja między nim a Dotorem. Chyba wszyscy już wiedzą, że w jego odbiciu na wodzie widać jego stary strój z Karamusza. Przejdźmy teraz do prawdopodobnie najbardziej hypowanej postaci, która pojawi się w Notkraju, czyli Kolumbiny, trzeciej Fatui Harbinger, teraz określonej jako Pani Księżyca. Carica ogłosiła edykt Bladej Gwiazdy i zebrała wszystkich Harbingerów do Notkraju, by udało im się ją z tego miejsca uratować. W jaki sposób natomiast jest ona połączona z księżycami i dlaczego statuły, mające przedstawić bogini Księżyca, wyglądają dokładnie jak ona? Odpowiedź na te pytania możemy znaleźć w web-evencie, które Hoi upubliczniło dzień po wrzuceniu teaseru. W przeszłości, kiedy to jeszcze Nibelung rządził tym światem, zbudował on niebieskie księżyce, których zadanie było władanie wciąż powtarzającymi się cyklami. Oprócz trzech sióstr istniały jeszcze inne powstałe wtedy odłamki, którym nie udało się zostać księżycami i spadły do Wielkiego Oceanu, gdzie zapadły w sen, a następnie z ich szczątków powstał teren, który stał się schronieniem dla uciekinierów z dalekiej północy, czyli dzisiejszy Notkraj. To bardzo w stylu Hojo, by ujawnić dość ważne lorowe rzeczy w jednym z eventów, o którego istnieniu pewnie większość z graczy nawet nie wie. Ale tak, Kolumbina powiązana jest z odłamkami, którym nie udało się zostać księżycem i spadły do morza. Może być to podobne do procesu, który zobaczyliśmy na trailerze wersji 5.8 i który pojawi się pewnie w Archon Questie tej wersji. Może zostało to do tej pory potwierdzone bądź obalone, nie wiem dokładnie kiedy ten film się pojawi. Mimo wszystko nie wiemy, czy Kolumbina jest stworzona z tych fragmentów, czy może jej ciało powstało poprzez moc wydobywającą się z nich. A jeśli uważacie, że opis nie jest w żaden sposób połączony z Kolumbiną, jej grafika pojawi się tuż pod nim. Kolumbina wydaje się być dodatkowo połączona z potomkami Mroźnego Księżyca, ponieważ można znaleźć u niej te same motywy księżyca, które widoczne są u Laumy. Być może to ona była ich pierwszą kapłanką. Wracając do statui Kolumbiny w Notkraju, te znajdujące się w okolicach bazy Fatui zostały zakryte. Czy może to być powiązane z faktem, że chcą oni przyjąć moce Kolumbiny, dlatego doszło nas z organizacji? Być może to jest właśnie powód, czemu jej tytuł aktualnie to Pani Księżyca, a nie Fatui Harbinger. Jedna rzecz jest jednak pewna. Niedługo nad Teyvatem zawiśnie nowy księżyc. Jednak czy będzie nim Kolumbina? Wydaje się, że to jest właśnie jej cel. Być może będzie ona podobna w swojej historii do Skaramusza, który też uznawał, że jego życiowym celem jest zostanie Bogiem, ponieważ po to został właśnie stworzony. Mówiąc o znanych nam postaciach, w Notkraju pojawi się też Charlotte, o czym poinformowała nas w swoich anegdotach. Mówiąc o teaserze, to powiem też tylko tyle, że na samym jego początku możemy usłyszeć Nicole, która opowiada historię o stworzeniu trzech księżycowych sióstr przez Nibelunga, a następnie ich śmierci podczas wojny zemsty między nim a The Primordial One. O tym jednak opowiadałem już wiele razy w swoich filmach, dlatego nie będę się tu powtarzać. Na tym też dzisiejszy film zakończę. Jeśli wam się on spodobał, to zostawcie lajka i dajcie suba, jeśli jeszcze tego nie robicie. Napiszcie też komentarz o tym, na co najbardziej czekacie w Notkraju lub która postać wam się najbardziej podoba. Przypomnę też o TikToku, Twitchu, Ko-fi, a jeśli istnieje coś jeszcze, o czym zapomniałem, to linki będą w opisie. Miłego dnia, pa pa.